batalado en Japanio, ocase de la cesa de Augusto 2012, quiu estas la sepdekvin jariĝo de la du atombomboj sur Hiroshima kaj Nagasaki. Jen mapo de Japanio. Kaj tie oni bone vidas, ke Japanio situas centre de tiu mapo, maldekstre de la Pacifika Oceano. Ni parolu pri la historio. Hisako Matsubara estas verkistino japana, kiu loĝis kaj verkis kaj vivis en Germanio. Kaj ŝi multon rakontis pri Japanio kaj provis multon klarigi al okcidentanoj kiel estas Japanio. Ŝi verkis en la germana. Tio estas ke mi povis legi ŝiajn verkojn sen traduko, rekte en la originalo. Kaj ŝi asertas ke la historio de Japanio estis sufiĉe serena kaj kvieta. Kaj por iel kopii la okcidentanojn, japanoj inventis iom da pliaj militoj, sed laŭ ŝi la historio estis sufiĉe kvieta. Jen samurai. Multaj el vi konas tiun samurai, kiuj estas ia soldato en servo de sia majstro. Kaj nun mi ankaŭ mi mencias ninja. Ĉar pro la ludoj kaj manga kaj komiks kaj bildstrioj oni multon aŭdas pri ninja. Estas giganta diferenco inter samurai kaj ninja. Samurai havas honor-kodon, kaj samurai li aŭ ŝi ankaŭ povus esti virino, sed malofte. Li obeas al maestro, venas al sia malamiko, anoncas sin kaj mortigas fronte. Ninja venas de malantaŭe. Ninja estas profesia mortigisto, kiu povas veni kun veneno, kun iaj armiloj ruze de malantaŭe, kaj estas profesia mortigisto. Tio estas ke tute ne estas la sama statuso. En la tradicio, en la japana tradicio, oni ne faris kaptitojn dum milito. Se oni kaptis malamikojn, oni mortigis ĉiujn. Kaj tio estas tre tre grava punkto. Ni reparolos pri tio, kiam ni alvenos al 1945. Do tio estas la japana tradicio. Neniu kaptito, oni mortigas la malamikojn. Mi ankaŭ devas paroli pri fama vorto harakiri, kiu ne ekzistas en la japana lingvo fakte. Estas rita sinmortigo, kaj la japana nomo estas seppuku, kaj iu usonano prenis vortaron. Kai hara estas ventro, kai kiri estas tranchi, kai li minesias exacte, kreis tiun vorton. Sed tiu vorto ne estas japana. Compreneble japano in un tempe comprenas cin, sed neniam ili usus cin. Ni devas ancau iom scii pri la batal artoi, kiui existas en Japanio de jar centoi. Mi mencias nur la liston, vi povas trovi pliajn indikojn. Kendo, iaido, kyudo, tio estas pafarko, jujutsu, judo, sumo, tion ni bone konas, ĉar ni havas nian japanan amikon Hori Yasuo, kiu kopiis la ritmon de la championadoj de sumo por instigi nin al legado. Karate. Tio estas lukto per nudaj manoj, kaj aikido, kiun mi praktikis kaj kiu gvidis min al Japanio kaj al Esperanto. Aikido.
Non ni devas vidi iom la historion. Mi notas ci tie sacco cu, tio estas fermita periodo de 1602 cis 1868. Japanio vivis sen rilatoi cun la extero. Tio esis decido en la decsepa jarcento, char en tiu comenso 1600 proximume, crosis multae Europ devenae shipoi en tiu mondo regiono, cae compreneble Portugaloi, Hispanoi, Francoi, Britoi volis conceri regionoin en tiu mondo parto qui estis multae ricezoi. Japanoi estis en contacto cun tiui shipoi, cae fama racconto estas Shogun, quiu ocasas en tiu periodo. Sed japanoi comensis malfidi cae flari che ili povus farigi colonio de europanoi. Cae tiam ili decidis ne plu rilati con tiui shipoi, shipanoi cae aliai fremduloi. Ili tre forte misfidis catholicoin, jesuitoin, quiui venis, cae ili tamen havis iom da rilatoi cun protestantoi, tio estas cun shipoi el Nederlando, cae por ili estis haveneto en insulo en la haveno de Nagasaki, quie dum tiui tri jarcentoi ocasis iom da comerzo cun la tuta mondo. Sed tiu fermita periodo, tri jarcentoi, estas tre interesa cae valorus vere esplori. Tio estas teso de Hisako Matsubara, che ni devus lau tiu maniero mastrumi la planedon nun, cia ricezoi estas limigitai. Kiel en spazio shipo, estas unu el shiai vercoi, Japanio spazio shipo, cae tio estas alia temo. Do, dum tri jarcentoi prescau, Japanio vivas fermita per mem zorgado. 1868, Japanio malcovras la mondon. Tio estas che usona shipo venas al Tokyo, kai postulas comerzumi. Kai jen Japanio malfermas la oculoin, kai vidas la mondon. Kai kia estas la mondo en 1868? Estas koloni antoi kai koloni itoi. Tiel estas la mondo. Jen la demando por Japanio. Esti koloni anto au koloni ito? Kai tiam Japanio decidis esti koloni anto. Kai agadis kiel europanoi agadis en la cetero de la mondo. Grava paŝo estas tiu venko en batalo kun rusoj. Vi povas imagi laŭ la mapo ke Ruslando tute oriente iel iom najbarumas kun Japanio, kaj tie estis batalo por Arthur, kaj japanoj venkis kaj rusoj malvenkis, kaj tio havis en Eŭropo gigantan eĥon, ĉar en tiu momento estis europanoi kai la alia estis quasi au sovaggiulo en la tuta mondo, tiel estis en la penso de europanoi. Kai subite aperas tiu granda potenso Japanio, kiu capablas venki la tsaron. Do tio estas grava punto, tiu venko de japanoi en 1905. Nun mi volas malfermi parenteson kai paroli pri Nitobe. Nitobe estas familia nomo, Inazo estas antaŭ nomo. Li naskiĝis en Morioka en la nordo de Japanio. Li estis elstara persono. Li vivis de 1862 ĝis 1933. Li estis vic-sekretario de la Ligo de Nacioj, do li vivis kaj laboris en Ĝenevo. Kaj li favoris Esperanton. Lia portreto aperis sur japanaj monbiletoj. Do li estas fama japano, kaj li ankaŭ estas fama por nia movado, ĉar li esploris pri Esperanto kaj preparis la raporton por la Ligo de Nacioj.
kai protioni havas kunveno in daure, kiui nomichas nitobi. Jen diversai fotoi pri nitobi, jen la giardeno en lia naskiĝurbo, kai jen statuo de li nitobe inazo en Morioka. Kai jen lia ĉefa verko, Bushido. Esas la vojo de la luktanto samuraja aŭ soldato. Tion mi legis jam antaŭ jardekoj, mi ne sciis kio estas Esperanto, kiam mi konatiĝis kun tiu verko, ĉefverko de nitobe. Nun ni devas konstati tiun agadon de Japanio, kiu provas elstari konkerante grandajn partojn de Orienta Azio. Tio estas Dainippon aŭ Teikoku, kaj tio estas granda Japanio. La signifo estas granda Japanio, kaj la inspiron japanoj trovis ĉe Germanio, kiu havis tiam Großdeutschland, granda Germanio. Do tiuj du nacioj rilatas kaj ofte havas iom similajn sintenojn en la historio. Ni revenos al tiu punkto. Do japana invado en Orienta Azio ekde 1910 kaj la unua granda kaj terura invado estis Koreio, la tuta duon insulo Koreio fariĝis en 1910 kolonio de Japanio. Tio signifas, ke la korea lingvo estis malpermesita, la lernado de la japana estis postulata, la praktiko de iaj tradiciaj aferoj estis malpermesitaj, kaj tiel estis en Afriko kun francoj kaj britoj. Tio estas koloniado. Kaj jen mapo, kie vi povas vidi la plej vastan havaĵon de Japanio. Tio estis en 1943. Kaj vi vidas, ke ili posedis inter Siciloj Koreion, grandan parton de Orienta Ĉinio kun tiu provinco Manĉurio, kie ili provis starigi novan regnon, kaj ankaŭ tiu sud Orienta Azia parto estis komplete en la manoj de japanoj. Tio estas Myanmar, Laos, Tailando, Kamboĝo kaj la insuloj Java, Sumatra, ĝis preskaŭ ĝis Aŭstralio. Filipinoj ankaŭ estis, kaj multaj insuloj en Pacifika Oceano. Tio estis la plej granda posedaĵo de Japanio, kiu evoluis ĝis tiu grado dum la dua mondmilito. Kaj jen milito 1941 ĝis 1945. Tiel diras japanoj. Ni diras, ke la dua mondmilito estis de 1939 ĝis 1945, sed japanoj komencis en Pearl Harbor en 1941. Do tiam la dua mondmilito ĉe ili komenciĝis. Kaj pri tiu dua mondmilito ni devas viziti templon en Tokio, kies nomo estas Yasukuni. Mi estis plurfoje en Tokio kaj mi hezitis, mi ne volis, ĉar en tiu templo kuŝas la restaĵoj de ĉiuj generaloj, koloneloj, kiuj partoprenis la duan mondmiliton. Tio estas, ke tiu loko estas simbolo de fascismo, kiu regis en Japanio antaŭ kaj dum la dua mondmilito. Tamen, kiam mi foje estis en Tokio, mi devis kaj mi decidis, ke mi iru por vidi. En diversaj lokoj estis malpermesite foti, kaj tamen mi kaŝe fotis. Do jen kelkaj fotoj de Yasukuni. Jen la plano de la tuta areo, kaj jen tri personoj, tri maljunaj virinoj, kiuj venas. Tre maljunaj, verŝajne estas kamparaninoj, ili eĉ ne povas
stari vere verticale pro laboro en la riscampoi. Cai supposeble tiu i maljunulino i perdis edzon filon en la milito cai pro tiu venas al tiu templo. Jen mi fotis en la butiko de la templo cai vi vidas tiun tre faman flagon. Kiu estas la japana flago kun strioj ruĝaj ĉirkaŭ la suno, kiu estas la centra ruĝa cirklo. Sed tiu flago estas la flago de faŝisma Japanio. Tio estas ke kelkaj ekstremdekstruloj ŝatas montri ĝin. Sed vi ne povas promeni kun tia flago en Japanio kaj en eksterlando ankaŭ ne, sed multaj homoj ne scias pri tio. Do tiu flago aludas al tiu politiko faŝisma. Kaj nun grupo vizitas Yasukuni. Kaj rigardu bone tiun grupon. Ĉiuj razis sian kapon. Kaj tiuj junuloj, mi ne scias al kiu klubo ili apartenas. Sed mi havas grandan misfidon. Jen la templo, vi vidas la enir portalon au fasadon. Kun kvar tiui floroi, chrysanthemoi. Kvar chrysanthemoi, char chrysanthemo estas la simbolo de la imperiestra familio. Ancao tiu chrysanthemo, exacte tiu, aperas sur tiui japanai pasportui. Tio esas simbolo de la imperiestra familio. Kaj jen gardisto en la templo, antaŭ la porto, sed en aliaj temploj ne estas gardistoj. Kaj jen mi intense faris malbelan foton, por ke vi vidu, ke tiu templo estas en la urbo kaj oni vidas nubskrapulon malantaŭe. Mi evitas fari tiajn fotojn, sed tie mi volis. Kai jen mi vidas statueton, estas terglobo, kai sur ĝi staras birdo kun malfermitaj flugiloj. Mi pensas tuj pri la kolombo de paco, kompreneble, sed ne, tie en Yasukuni estas tri statuoj por tri bestoj kiuj kontribuis al la milito, kaj tiu birdo transportis mesaĝojn paperajn. Ancao estas statuo por cevaloi, cae ancao estas statuo por hundoi, ciui contribuis alla milito. Cae jen iu shipo con listo de mortintoi, cae jen foto de diversai codoi, compact discoi en la butico de la museo. De nove aperas tiu fascisma flago, tie mi ne rajtis foti, tamen mi faris, kaj supozeble estas muziko, himnoj kaj tiaj aferoj por ekstremdekstruloj. Nun ni alvenas al tre grava fakto dum tiu dua mondmilito. Japanio estis gvidata de junto, de faŝisma gvida grupo, kiu estis ĉirkaŭ la imperiestro kaj kiu exacte decidis kiom, tio estas ne tre klara. Tiu fascisma grupo, registaro, ne informis la loĝantoj pri la Ĝenevaj konvencioj. La Ĝenevaj konvencioj postulas, ke oni respektu la kaptitojn, la militkaptitojn, ke oni nutru ilin, ke ili estu bone traktitaj. Tiu informo ne iris al la japana popolo. Kaj mi jam diris, ke antaŭ tiu momento japanoj ĉiam mortigis ĉiujn kaptitojn. Tio estas, ke ĉiuj japanoj venis al la ideo, ke kaze de malvenko, kaze ke usonanoj metos piedon sur Honŝu, ĉefa insulo, usonanoj mortigos ĉiujn japanoj. Tio estis la convinco de la popolanoi. E ocasis sin mortigoi de popolanoi de tutai villaggioi,
Cioi pascis al iu clifo, cae cune saltis cae sin mortigis. Pro tiu cascio, che la registaro ne informis cae ne practicis tiuin genevain convenzioin. Cae fino della milito, por povi spari usonain soldatoin en tiu batalo, Usono decidis lanci atombomboin. Usono havis tri bomboin. Unu ili usis en Nevada deserto por provi. Sed ili nenion povis vidi kai usono ne sciis kiai estos la difektoi kai vundoi sur homa corpo. Tio estas ke ili usis la bombon la 6 de augusto, 45 sur la urbo Hiroshima, e la 45, sen sci, kiel la homoi suferos kai kio okazos. Tio estas grava afero. Tio estis la unua bombo. Kai en la 9 de augusto 45, la dua urbo electita estis Kokura. Cae la piloto forlassis iun milicipon de iu Pacifica insulo, usona aviadilo cun bombo, cae annonsis al sia baso, mi ne vidas Kokura, estas nebulo. Cae tiam li ricevis messagion plano bo, urbo Nagasaki. Do li turnis cae iris sud-occidenten, cae atingis la urbo Nagasaki de la 11 horo cae 2. Cae tiam 9 de augusto falis la 2 atombombo sur Japanio. Cae nun mi devas paroli pri paradoxo, char Japanio estis attaccanto cae vere malbone agis dum la 1 duono de la 20 jarcento facte. Cae nun presentas sin kiel victimo. Presentas sin kiel victimon. Do, compreneble, Japanio estis la unua cae sola victimo de atombomboi. Cae estas expositio el 30 afficioi, kiu estis preparita de la Pacmuseo de Hiroshima, kie oni vidas che Japanio estis victimo. Sed oni ancau devas scii iomete pri la fiagoi de fascisma Japanio antaŭe, che estu ia equilibro. Oni devas ancau compreni che en sia historio Japanio ciam venkis gis 45. Tiu malvenko de 45 estis completa tutlanda stata katastrofo pro tiu fakto che tra la tutta la jarmiloi Japanio ciam venkis. Kai en sia parolado alla popolo, la imperiestro diris: ni devas accepti tion, kio ne estas acceptebla, estas nia malvenko. Kai non ni devas paroli pri Hasegawa Teru, kio estas pli positiva personezzo. Verda Maio estis sia cromnomo, plumnomo. Hasegawa Teru estis iuna japanino, kiu edzinigis al Cino, si iris al Cinio, kai si estis en Cinio cune con japanai soldatoi, kiu luktis contra Cinoi. Si parolis kai scribis en Esperanto, pro tio si estas interesa por ni. Sed mi montras non fotoin, kiuin mi fotis en la Pazmuseo de Kyoto. Do si estas ancau conata kiel paz batalantino de Japanoi. Do si alparolis la japanain soldatoin, cesu lukti, cesu batali, cesu mortigi, kai si parolis pri solidarezzo kai tiai positivai virtoi kai valoroi. Hasegawa Teru, jen si kun la edzo, Verda Maio, cae vercoi de si. Cae non li parolu pri alia personezzo, quio estas Yamamoto Senchi.
Yamamoto Senchi oni kutimas nomilin Yamasen. Li studis diversain temoin, inter aliaen biologion kai giardenumadon. Pro tio kai post studado en Canado, li enprofundigis en la sexan vivon de la homoi, kai farigis sexologo. Li volis forvisci la tabuon quiu rilatas al tiu temo, en tiu epoco, kai presenti sexumadon kiel ion naturan. Li subtenis la limigon de la nascoi. Politike li subtenis la laboristoin kai la camparanoin. Li estis membro de la parlamento en Tokyo. Li locis apud Kyoto. Pats amanto contra ulo de la militezza tia tempa regantaro. Li estis mortigita la quinan de marto 1929. Ili estis mortigita. Tio estas che li estis en tiu fascisma tempo, cae luctis contra la fluo, cae pagis per sia vivo. Cae memore al Yamasen, ciun quinan de marto, esas conveno en la loco quie estas lia tombo, cae en tiu tombeio convenas homoi. Cae tiam mi estis gasto ce Taira Masako en Kyoto, cae ni iris cune. Cae jen vi vidas Yamasen de nove, cae jen vi vidas homoin cae flagoin en tiu quina de marto 2009, ciam mi estis tie. Ci tie vi vidas la flagoin, ni estas en la tombeio, cie estas la tombo de Yamasen, la tombeio de nove. Tombeio de nove cun multai homoi, en tiu memortago estis proximume 300 homoi. Kai jen compreneble oni vidas la libroin kiun li verkis, estis iu libro servo. Kai jen virino kiu havas tradician vestajon, kimono, kun tradicia zono, obi. Kai oni povas legi naŭa artikolo de la japana konstitucio. Cae si turnis sin montris la dorson, ciui admiris. Cae sur tiu parto de obi, estas la completa texto en la japana lingvo de la naua articolo, ciu mal permesas al japanio fari militon. Cae jen mi, cun shildo, mi annonsis tiel en la japana, compreneble Masako helpis al mi, che mi ancau luctas por pazzo en Svislando. Mi estis tiam presidanto de asocio pri pace educado, cae ancau che mi laboras per Esperanto. Ancau estis iom da varbo por Esperanto. Cae jen cafumado post la ceremonioi cae parolado jen la tombeio, cae ocase de tiu cafumado mi parolis. Cai Masako, qui ustaras mal dextre, sur la foto traducis alla japana. Cai tio estis vere tre cortuscia momento por mi, char mi devis constati cai diri che mia laboro activado en Svislando por pazzo estas tutte facila cai sen problema. Tiui, qui sidis tie, faris tion dum la fascisma epoco, metis sin en dangeron, cae ili estas tre, tre, tre merit plenai. Do mi vere devis gratuli cae modeste agnoski, che vere ili faris grandan cae merit plenan laboron. Mi havis tiuin du insignoin sur mia pulovero, cae unu la supra estas por liberigi Tibeton, sed la dua, sube, tie vi legas la ciferon nau, cae tio estas maniero por pats batalantoi coni unu la alian,
Mi vidis en metro en trainoi, homoin, kiui havas numero nau tie. Kai tio estas ke ili subtenas la nauan artikolon de la japana konstitucio. Kai mi ricevis donace tiun insignon kun cifero nau. Kai jen ni rigardu iom la domon de Yamamoto Senji. Kai non ni rigardu la japanan konstitucion detali. Jen la naua articolo. La japana popolo, sincere desirante internazian pazon, basitan sur justezo kai ordo, por ciam resignas militon kiel rimedon de stat potenso, kai minazon per arm forto, au cian uson por solvi internaziain conflictoin. Articolo 2. Por realigi citiun celon, ci neniam posedas terran, maran, aeran cae aliaen milit povoin. Ci ne agnoscas la milit raeton de la regno. Cae ien iu afficio por asocio, Shugakuin, PIS, PATSO, cae NAU, estas asocio por subteni tiun nauan articolon. Cae de tiai asocioi mi legis che estas 7000 en Japanio. Tamen, Japanio posedas armeon, kiu ne raitas nomici armeo. Estas defend corpuso el 240.000 soldatoi. Do, jen. Kai mi esploris pri aliaj landoj sen armeo. Sen armeo. Kai mi sciis pri Costa Rica. Kai mi volis scii kiel aperas tio en la konstitucio de Costa Rico. Kai tio estas miraklo de Esperanto. Matene mi skribis al kolego tie, a San Jose. Kai je la deka matene mi ricevis la artikolon 12. En la hispana, en la angla, kai en Esperanto. Jen la uso de Esperanto. Islando ankaŭ estas lando sen armeo, kai entute estas 12 landoj sen armeo. Kai nun ni devas paroli pri Beethoven. Mi jam menciis la ligojn inter Germanio kaj Japanio. Mi menciis grandan Germanion kaj grandan Japanion. Sed la romantica emozia tendenso au emo estas sama en ambau landoi. Kai mi audis japaninon kiu cantis arion de Schubert kai mi parolis kun ŝi. Ŝi diris ke tiu emozio iel samas inter Germanio kai Japanio. Kai Beethoven estas tre interese. Rigardu la gigantan salonon plenplenan. Je jar fino, en multai urboi en Japanio, oni ludas kai cantas la nauan sinfonion de Beethoven. Kai demandu Hori Yasuo, li diris al mi, ke li cantis ciun jaron, li cantas, de jar decoi, ciun jaron, char en tiu sinfonio estas kvar partoi, kai en la kvara parto venas koruso, kiu cantas kun la orkestro. Kai estas ia racconto che japanoi havis milit captitoin en la usona occupa momento kai tiam japanoi povis vidi che germanoi convenis kai kune cantis en mallibereio tiun nauan sinfonion de Beethoven kai pro tio japanoi plu prenis la kutimon. Jen la orchestro. Jen de nove la orchestro, kai jen la urbo Hiroshima. Kai vi vidas la montoin, kai mi staras sur iu monteto, kai la urbo estas en la mezo. Kai tio estas tre grava aspekto. Ĉar Usono elektis 13 urbojn en U-forma situo. Ĉar ili volis observi la efikon de bombo, nova bombo. Do
se la urbo estus sur pinto, la efiko estus for. En ujo vi povas rigardi tion, kio okazas, okazos. Kai Hiroshima havis tiun formon. Ankaŭ vi vidos aliajn la planon kun la dek tri urboj. Jen denove Hiroshima, jen denove Hiroshima, moderna urbo, kaj montoj ĉirkaŭe. Kaj jen la pacoparko kun tiu arko kaj kun tiu instituto kiu estas el betono kaj ĝi plu staras, ĝi staris dum la milito, kaj la kupolo fandiĝis, malaperis, sed restas ia strukturo de ĝi. Kaj tio estas monheredaĵo de UNESCO kaj tio estas la simbolo de la 6 de augusto 45. Jen denove en Paco Parco la instituto. Kaj jen la statuo de tiu knabino, kiu komencis faldi gruojn, esperante ke se ŝi faldos 1000 gruojn, ŝi resaniĝos. Ŝi ne resaniĝis kaj ŝi tamen mortis. Sadako. Sed per tiu afero de Sadako, tiu gruo Tsuru, tiu gruo fariĝis por japanoj simbolo de paco. Jen tre tre emocia loko kun sonorilo. La sonorilo pendas en tiu sub tiu ronda tegmento kaj oni povas legi: sonorigu la sonorilon kaj aŭskultu ĝis la sono malaperos. Kai imagu che l'autio la pazzo etendigias tra la mondo. Estas vere bella loco. Estas granda museo, kiun mi ne visitis en 1985, sed visitis en 2008-2009. Compreneble, tiu museo estas suffice impresa. Jen horlogio, kiu haltisie la oca de quin, char estis la momento de la bombo. En la subterra etaggio della museo estas desegnaĵoj de la viktimoj kiuj pluvivis iel iom kaj tiuj viktimoj desegnis, pentris kaj tiuj pentraĵoj estas en la suba parto de la muzeo kaj estas tre impresaj. Kaj jen mia amikino Oshioka Taiko. Ŝi estas ciceronino en la Paco Parko. Kaj mi visitis ŝin kaj mi estis en ŝia klaso. Ŝi estis instruistino en elementa lernejo kaj mi prezentis iom Svislandon kaj tie vi vidas la ruĝan strekon inter la gelernantoj. Tio estas la fama ludo kun la limo kaj laŭ diversaj kriterioj la infanoj devas iri dekstren aŭ maldekstren. Tio estas ie paca ludo, kie neniu venkas, sed ni amuziĝas. Kaj jen la urbo Nagasaki, kaj vi vidas tuj, ke ĝi havas alian formon, ĉar Nagasaki estas en profunda valo. Tio estas, ke ne la formo ne estis vere ujo, la formo estis kiel vo. Tio estas, ke la surfaco, se vi vidas mapojn, la damaĝita surfaco estis pli malgranda. En Hiroshima ĝi estis pli larĝa, ĉar la formo en Nagasaki estas multe pli mallarĝa. Jen denove Nagasaki, jen denove Nagasaki kun giganta ponto, kaj jen denove vido al la urbo. Mi povis viziti Nagasaki, esperantisto, inĝeniero ĉe Mitsubishi. Feris dum unu tago por gvidi min ciceroni, estis mirinda okazo. Jen la stacidomo, ekzemple, kaj jen la katedralo. En Nagasaki jam en la 16a jarcento estis kristanoj, kiuj devis kaŝi sin kaj. Kaj tiu katedralo detruiĝis dum la okaze de la bombo 9 de aŭgusto. Kaj ciui sonoriloi falis. Cai unu sonorilo falis, sed restis
ne vundita. Cio estas sonorilo de paco. Kaj la urbo Nagasaki en kelkaj okazoj faras kopion de tiu sonorilo. Ekzemple Ĉernobil ricevis unu kopion. Kaj en Svislando ni havas unu kopion en Heiden, en orienta parto de Svislando, kie Henri Dunant vivis kaj mortis. Li estas la fondinto de la Ruĝa Kruco. Kaj jen ŝtuparo, kaj supre de la ŝtuparo estas tiu torii, kio estas pordego, se oni volas, laŭ ŝintoisma religio, sed restas nur la duono. Kutime estas du pilieroj kaj tiu horizontala parto. Kaj tiu torii, la duono de ĝi, restis post la bombo. Compreneble ni iris al Pazzo Parco, visitis cin, cae en tiu Pazzo Parco estas tiu giganta statuo kiu aludas al Pazzo. Cae vi vidas che estas gruppo de studentoi, lernantoi cun uniformoi. Estas devo che classoi japanai visitu la du urboin. Cae Oshio Kataeko, si gvidas la classoin en Hiroshima. Ci tieni estas en Nagasaki, cae vi vidas de nove la statuon, quiu estas suffice fama, cae tie oni vidas la gruon Tsuru, cae jen de nove la classoi, quiui visitas, cae jen la paper gruoi amasse, cae mi ŝatas tiun bildon, ĉar iu kato trovis lokon tie. Kompreneble en la Paco Parko estas multaj statuoj, donacoj de aliaj urboj, aliaj landoj. Multaj. Kaj jen ni iras al la Pacmuzeo. Mi staras tie antaŭ la bombo. La bombo en Hiroshima estis Little Boy, kaj la bombo en Nagasaki estis Fat Man, grasa, tica viro. Mi visitis la museon, kai enirante mi vidis che estas malpermesite foti. Kai kun mia esperantista cicerono, ni iris alla administrejo en la museo, kai mi petis permesson foti. Mi clarigis pri mia aktivado. Kai mi obtenis la permesson, pro tio mi havas ĉe la brako tiun rubandon, quiu montras alla vartistoi che mi estas fot permessita. Jen la dectri urboi. Vi vidas la mapon de Japanio, cae dectri urboi estis electitai pro siai uiai formoi. En tiui urboi, inter tiui urboi, estis exemple Kyoto. Kyoto estis 2000 chef urbo de Japanio. En Kyoto estas 2700 temploi. Quindec estas nepre visitindai, cae decsep estas monteretajoi de UNESCO. Cae tian urbon Usono electis por eventuale sendi alti urbo bombon. Tio montras la sintenon de Usono. Tio estas che loĝantoj de tiui urboi audis pri bombado. En ciu Japanio estis multai bomboi, kutimai bomboi, se mi povas diri. Sed neniu bombo atingis tiuin dek tri bomboi, tiuin dek tri urboi, char usonanoi volis controli la efficon de la atombombo. Case che ili decidos, kai tion ili finfine faris. Do homoi, kai tion pri tiori racontas Hisako Matsubara. Homoi attendis iam estos nia vico. Do ili vivis dum tiu milit fino, kiel iu kun pafilo tie, kai kiam venos la pafo. Tio estis en tiui dek tri urboi. Poste estis ok urboi, kai poste reduktigis, kai la elekto estis Hiroshima, Kokura ne atingebla, kai poste venis Nagasaki. Kaj jen diversaj fotoj, kompreneble de vunditoj.
kai de laboro de la Ruĝa Kruco. Jen foto de Nagasaki kai la duono de tiu tori. Kai aliaj fotoj de la muzeo, foto de la urbo post la bombado, jen denove tiu granda bombo. Kai tiu mapo montras la staton de la reservoj de atombomboj. Kai oni povas vidi kiom kuŝas en Ruslando, kiom kuŝas en Usono kaj aliaj landoj ankaŭ havas atombombojn, kiuj estas multe pli potencaj ol la bomboj de Hiroŝima kaj Nagasaki. Tie estas simbolo de paco en la pacmuzeo de Kyoto. Mi povis viziti kvar pacmuzeojn en Japanio, en Hiroŝima, en Nagasaki, en Kyoto kaj en Osaka. Jen Osaka. Osaka International Peace Center. Kai tie mi vidis birdon. Kai tie estis la kolombo pri paco, la simbolo de paco. Kolombo. Tamen tiu kolombo fontas el la Biblio. Tiu estas la birdo kiu estis kun Noa sur la arkeo de Noa. Kai kiam Noa alproximigis al tero, la kolombo revenis kun branĉeto, kaj tio estis signo de la fino de la konflikto inter Dio kaj la homaro. Kaj Noa estis la nura sufiĉe saĝa homo, kiu rajtis eskapi el la detruo, el la diluvo. Tio estas, ke tiu kolombo ne estas universala pac-simbolo, ĉar ĝi fontas en la Biblio. Kaj la gruo estas por japanoj, do laŭ mia scio mankas universala simbolo de paco. Ni estas en Osaka. Estas tre kuraĝaj diroj en la muzeo. Kaj en tiu muzeo mi montris estas vunditoj de la milito kaj japanoj viktimoj. Kaj tio iom ĝenis min, kaj mi iris al iu gvidanto, cicerono de la muzeo, kaj mi diris: estas pacmuzeo, sed mi vidas nur militon, kie estas paco? Ah, paco estas en la tria etaĝo, ĉu vi ne vizitis la trian etaĝon? Do ni prenis lifton kaj iris al la tria etaĝo, kaj jen la tria etaĝo. Jen vi vidas Bill Clinton kun palestinano kaj israelano, kiuj manpremas. Estas plej multaj porpacaj konferencoj, jen Gorbaĉev ekzemple, kaj tiuj verdaj tapiŝoj sub ĉe unu aŭ en aliaj lokoj por diskuti pri pacaferoj. Sed mi ne tre fidas tiujn politikistojn. Tio estas mia opinio, ke la strebo al paco devas vere veni de la socio de sube. Kaj unu maniero estas tiu manga. La nomo estas Nudpieda Gen. Kaj tiu unua volumo estas tradukita al Esperanto. Kaj nun vi rigardu iom enen. Kaj mi rigardis kaj legis, tamen mi penis legi. Ĉar vere tiuj mangaoj estas tiom brutalaj en la desegnoj, tio vere mi ne ŝatas tion. Sed la strategio estas elstara. Multaj homoj, ĉu japanoj, mi ne scias, ĉu ĉie en la mondo legas mangaojn. Ili kutimas al tiaj desegnaĵoj kaj al brutalaj agoj kaj pafoj kaj mortigoj kaj. Do la libro prenas ilin komence laŭ ilia kutimo kaj tra la libro alportas ilin al ideo de paco, fine. Tio estas vere mirinda verko. Kaj nun ni venu al tre pozitiva ago por paco, kies nomo estas koso. Koso estas komuna seminario. Por mi estas la plej brila kunveno en nia movado, ĉar tie kunvenas junuloj,
el Cinio, Japanio, Coreio, cune. Rigardu, tie estas la tri presidentoi de teio seccioi, de Coreio, Japanio kai Cinio. De nove, tie. Mi estis dum coso, fine de 2000, mi partoprenis. Kai tie mi filmis, mi fotis, ciam ili per Skype discutis con burundanoi. Kai jen vi reconas, malantaŭ estas Hori Yasuo kai signoro Hota dextre, kiu laŭ mia memoro, se mi ne eraras, partoprenis ĉiujn kursojn, kai denove la tri prezidantoj de la tri tejo sekcioj. Kai kompreneble koso kun manĝoj, bankedoj, kai mi notis la daton, la unua koso okazis en 1982. Kai nun koso plu existas kun kai eĉ en Vjetnamio do la landolisto larĝiĝas por koso. Kiu simbolo por paco? Tio restas laŭ mi nefermita demando. Tsuru, la gruo, tie vi vidas arto verkon kun multaj fadenoj kun mil gruoj. Kai lau la coloroi de la gruoi la artisto proponas iun homon oni povas vidi. Kai jen la gruo. Kai la problemo estas kiel presenti pacon. Pri tio mi multe diskutis kun Okamoto Mitsuo en Hiroshima. Li estas pac batalanto, luktas, li estas tre fama kaj tre ofte verkas artikolojn kaj aperas en televido, kaj ni abunde diskutis pri tiu problemo. Kaj en la aĝo de 75 li eklernis Esperanton kaj sur tiu foto li prelegis en Esperanto. Kiel li fartas nun en 2012 mi ne scias. Jen ni vizitis la kastelon en Hiroŝima. Margaret Mead, fama profesoro pri sociologio en Usono, diris: neniam dubu, ke eta grupo de pens-emaj kaj klopodemaj civitanoj povas ŝanĝi la mondon. Kaj tion ni devas plu fari. De la subo labori por paco. Jen mia amikino Masako, jen mia amiko Hori Yasuo, jen profesoro Terajima Toshio, li instruas homajn rajtojn kaj pacon en Osaka Universitato. Kaj li subtenas jenan strategion, vi vidas, de sube. Mi tradukas, ĉar la teksto estas en la franca, estas el la ekspozicio. La volo de popoloj, kiuj estas decidis vere vivi en paco, devas agi por formi, kreskigi publikan opinion, ke individuoj ĉiuj kaj neregistaraj organizoj, ke la civila socio vere konsciiĝu, ke ni devas labori por paco. Poste tiuj influu siajn registarojn, kaj la registaroj kaj Unuiĝintaj Nacioj klopodu atingi pacan mondon. Tio estas tiuj malsamaj niveloj. Jen miaj du amikinoj, Oŝio Kataeko kaj Taira Masako, tri svisoj, kiujn ĉiu japano konas. Tio estas io interesa. Pestalozzi estis pedagogo, fine de la dekoka jarcento. Henri Dunant fondis la Ruĝan Krucon. Kaj Marcel Junot, kuracisto, devis estri la japanan Ruĝan Krucon ekde la 6 de aŭgusto 1945. Li alvenis en Tokio je tiu dato, aŭdis pri terura bombo en Hiroŝima, obtenis raporton pri vunditoj kaj vundoj, kaj tiam li diskutis kun MacArthur, ni diras en la franca, MacArthur en la angla, aŭ MacArturo eble en Esperanto, kiu estis la generalo por usona armeo en Pacifiko. MacArthur devis
organizi la attacon kai venkon super Japanio. Sed MacArthur, Marcel Junot petis curatilo in bandaggio in por iri al Hiroshima. MacArthur ne volis. Ciar usono volis observi la vundoin, ciar ciel mi diris nenius ciis cio ocasus por la homoi en tia bombado. Do dum tri tagoi MacArthur silentis cae Marcel Junot daure, daure, daure petis, petadis. Cae fin fine Junot obtenis 15 tunoin cae iris per diversai aviadiletoi al Iwakuni, char la flughaveno en Hiroshima ne plus estis usebla. Cae li organizis la flegadon, li trovis la registaron de la urbo, cae organizis la distonon de materialo, cae li ancau collectis fotoin, ciui nun estas la archivoi de la Ruĝa Kruco. Tiui fotoi aperas nun en ciui lernolibroi pri historio. Nun, tre grava el dono estas tiu historio libro, historio por malfermi estontezon. Cinio, Coreio ca Japanio cune vercas tiun libron. La el dono ocasis en 2005 en tiui tri lingvoi. Traduco al Esperanto aperis en 2007 ocasi de Yokohama Uko. Mi esploris hierau en la reto cae trovis che nun ci estas traducita alla angla. El dono en la angla 2005. Tiu libro presentas tiun japanan fascisman periodon complete detale cun plei diversai attestoi cun font indicoi. Saluton, mi estas Oshioka Taeko en Urbo Hiroshima, Japanio. Mi estas tre gioia doni mesaĝon al vi el Hiroshima la 6 de aŭgusto. Jaron post jaro la atombombitoj aĝas pli kaj pli kaj staras demando, kiel heredi iliajn spertojn. Ekde 2012 la Urbo Hiroshima komencis eduki volonturoin por heredanto. Ili esploras pri facto de la atombombado, recte auscultas sperton de atombombitoi, cae exerzas sin en parolado. La komisiistoi racontas pri la sperto de atombombitoi, regule antau visitantoi en la Paz Memoriga Museo Hiroshima au invitite en lerneoi au cumbenoi. Mi, Oshioka Taeko, activas de post aprilo de 2018 kiel licenzita heredanto de la atesto de signorino Pak Namju, Korea de Bena atombombito. Do, mi racontas lau jenai temoi. Unu, kio estis la atombombado? Du, kion spertis signorino Pak atombombita en Hiroshima? 3. Mia messaggio al vi. La urbo Hiroshima situas sur ebena delto circaoita de montoi tri francai. La atombombo estes fariita cerite al ponto Aioibashi to forma en la centro de la urbo. La 6 de augusto 1969 ie decubin minutoi post la oca antau tagmeze, explodis la atombombo en la cielo 600 metroin super la urbo. La altezo estes antau calculita por plei efike detrui la urbon per exploda vento, cae sondita per antenoi ekipitai ce la bombo. La atombombo habis tri detru povoin, varmo radioi, exploda ventego, kai radioi. Temas pri varmo radioi. Oni supposas che en la momento de explodo, temperaturo de la exploda centro atingis pri or milionan gradon Celsius.
post un secondo aperis granda faira globo prior 200 metro in diametre. La surfata temperaturo atingis 5000 Celsia in gradoin. Temperaturo de terra surfata circa la exploda centro atingis 3000 gis 4000 Celsia in gradoin. Tiui, qui estes bombitai, exter dome interne de 1.2 kilometroi de la centro, estes rostitai ce hauto cae defectitai ce internajo, cae prescau ciui mortis, ec tiui, ciui estis 3.5 kilometroin for de la centro, estes brur bunditai. Pro fortegai varmo radioi, ec bruris domoi en la urbo centro, cae quirea fairo de rompitai domoi acceris la fairegon. La fairego dauris gis elcerpigio de brur ebrajoi. Temas pri exploda ventego. Samtempe de explodo la aero tre rapidege sveris pro ties varmego, cae nascis grandan explodan ventegon, quies aeropremo estis quelc cent mil atmosferoi. En la centro, la ventopremo farigis dec nautunoi en unu quadrata metro, cae la maximuma rapidezo atingis gis 280 metroi por secundo. Homoi estes forbrovitai, consoragioi dispremitai, cae multae homoi estes brur mortigitai, submetite de constoraggio. Circa la centro, de faris plafonoi cae plancoi de ferbetonae constoraggioi, cae fenestroi cae pordoi estis forbrovitai. Prescau ciui lignae constoraggioi estis fracassitai interne de 2 kilometroi de la centro. La flave colorigita parto en la mapo montras terrenon quie estis detruitai consoragioi perfecte. La luce colora parto 2 kilometroi radiuse sur la mapo montras la terrenon de plena forbruro. La terrorezzo de la atom bombo estas che gi erurasas multe da radioactivezzo quiu ne havas ordinara bombo. Radioactivezzo ne estas videbra, sed difectas ceron cae genon en homa corpo. Proteo, tiui, ciui estes bombitai interne de 1 kilometro de la exploda centro, ricevis fataran damagion. Multae ili mortis en quelcae tagoi, post la atom bombado, suferante en tiai simptomoi, et tiui, ciui aspectis sanai sem vundo, posto tagoi malsanigis cae mortis. La atombombo lasis longa tempe posto restan radioactivezon sur la tero. Ec tiui, ciui ne estis recte bombitai en la urbo, unu posto aria mortis en similae simptomoi. Ili en iris en la urbon posto la bombado por serci siain familianon, amicon, cae conaton, au por savi bombitoin en rifugieoi. Inter tiui duai atombombitoi trovigas longe vivantoi antau simptomoi. En la tagoi, oni ne sciis pri radioactivezzo. Post la atombombado, simptomo pro varmega radio, exploda ventego, cae acuta damagio de radioactivezzo aperis, cae oni habis timegon. Tivi simptomoi shaine malaperis en decembro de 1945. Sed poste aperis simptomo nomata sequvagio au posto malsano. Multigis leukemio ecde 2 aŭ 3 jaroj post la atombombado. Kvin jaroin poste, malsanuloj de kanceroj ĉe tiroido, mamo, plumo kaj aliaj. Ankaŭ hodiaŭ
La bonvitoi vivas en mal tranquilo, mal sanigi. Oni pricalculas che vivis proximume 350 mil homoi en la urbo, ciam la atombombo estes farigita. Inter tiui estis rogiantoi, soldatoi, cae mobilizitae homoi. En la tempo, inter la rogiantoi, anca vivis homoi el Coreio, Cinio, Taiwano, studentoi el Asiae landoi, cae usonae milit captitoi. Inter alie, el Coreio, cium Japanio coloniigis en 1910, multae homoi el sub malricia viv condicio, venis en Japanion, cere habi laboron. Ciui plenagiai viroi estis mobilizitai por armeo, cae cie mancis labor forto. Viroi de laboreioi en la urbo, mobilizite, devis servi por armeo, ancau coreoi estis same devigitai. Hodiau, oni pricalculas, che maximume 28 mil coreoi per forte au simile mobilizitai estis atom bombitai. Ancora nun, oni ne havas exactan nombron de la victimoi, de la atom bombado, sed oni pricalculas che proximume 140 mil homoi mortis gis la iaro fino de la iaro 1945. Ien prisinorino Pak Namju, mi Oshioka Taeko, sia heredu racontanto, racontas iene. Sinorino Pak Namju estas Korea devena ino en dua generazio. En dec dua iarajo, unua iara lernanto de virina mez lerneo, si ricevis la atom bombadon en urboa tramo 1.9 kilometro in for de la exploda centro de la atom bombo. Mi transcendas al vi sian spirton kai penson, kial sia familio forlasinte hejmlokon venis en Japanion, kai estis atom bombita. La patro de Namju estis la tria filo de agricultura familio en suda regiono de Coreio. Tiutempe en Coreio dua kai tria filoi cultivis campon de ĉefa familio kai ricevis porcion el rikolto. Post la koloniigo de Japanio, oni devis oferi rikoltaĵon al Japanio kai vivis pli malfacile. Tiam oni eksciis, ke en Japanio troviĝas multaj laboreoj kaj multaj koreoj venis al Japanio por eskapi el malfacila vivo. Gepatroj de Namju tiere venis kaj ekloĝis en Hiroŝima, kaj ŝi naskiĝis tie en Japanio en 1932. En la iaro 1941, la ocan de decembro, la lerneiestro diris al lernantoi: hodiaŭ matene Japanio atakis la golfon per la haveno, kaj Japanio komencis justan militon gvidi aziajn landojn. Kaj poste venis novaĵoj, ke Japanio venkis kaj venkis unu post la alia. Ciam si estes tria iara lerneano, japana registaro ordonis la coreoin shangi sian nomon en la japanan, malpermesis propram nomon en la Korea. Tio estis Soshi Kaimei, sia familia nomo Pak devenas de prapatro de la antikva regno Shinra, kiu naskigis el Puto. Familiai nomoi de la Coreoi havas sian propran historion kai culturon. Sed, knabino Namju, naskita en Japanio, bon edukite, credis sian nazietzon, kiel sanctigitan japanan idon, sub la imperiestra mosto.
Tamen, sam crassai knaboi mokis sin, criante. Coreoi hemen il. Se si shangius nomon de Corea aruiapana, iri ne puru mokis sin. Si pensis tier, kai kun larmoi, petis arsia iepatroi tui shangi la nomon. Sia patro hegitis tui shangi la nomon de sia prapatro. Sed fine prenis la unuan literon shin el la regno shinra, kai la duan literon i el la legenda puto, kai shangis la familia nomon al Arai, tiam Pak Namju, farigis Arai Namiko en la Japana. Ciam si estis en quara lernea iaro, oni fanfaronis che Japanio venkis kai venkis, sed la longa milito shangis la socion. Pli kai pli, malmultigis cio por ciutaga vivo. Oni ne povis aceti libere, ciar la registaro aplicis por ciumaton de necessagioi, por ciutaga vivo. Speciare fero kai metarai materialoi, fabriki armiroin mankis, kai ecch en elementai lerneioi, oni commentis collecti la materialoin. Instruistoi alvokis al siai lernantoi, cum porti el sia heimo metaran materialon. En la heimo de Namju, apenao ecologinta, neniui iroi estes sen utirai au superfluai en ciutaga vivo. Se temas puri metara materialo, la familio zorge usis latunain mangiroin en gravai ceremonioi de Corea gento. Dum tri tagoi, si petis al gepatroi cum larmoi. Mangio bastonetoin cae cureroin permesite de la patorino, si portis alla lerneo. Si timis, che oni nomus sin mal patrioto, se si portus nenion oferi. Ciam si estes quiniara lerneano, oni ofte alarmis contrao aeratako per sireno. C'era alarmo, oni cesis lezionon. Lernantoi metis shirm kufon sur capo, cae heimen revenis. Vespere, oni covris lampon per nigra tuco pro nigrumado. Oni diris, che la urbo Hiroshima iam ricevos grandan aeratakon. Ciam, si estis ses iara lernanto, comencidis usona granda aeratako tutulande. En la lerneo, mancis scriviroi, oni ne donis novan lernolibron. Homoi ciam estis malsatai. Geknaboi cultivis lernean corton por aldoni iom da mangiaggio. Tamen, Namju kai aliai bon edukitai credis che Japanio nepre venkos, ĉar la milito estas justa, kai ke ili devas elteni ĉion. Finigis. Ses lernea iaro. Namju deziris lerni plu, kai en iris en virinan mez lerneon. Sed, ekde aprilo 1949, giuste ciam si en iris, oni cesis lezionon en mezai kai altai lerneoi pro manco de labor forto. Lernantoi kai studentoi estes mobilizitai, cae debis labori en diversae fabricoi en la urbo. Por laboroi, oni formes same kiel armeo trupoin de lernantoi lau lerneoi. La unua tasko de Namju cae siae samklasanoi estis cultivi cae planti batatoidon en treineo de soldatoi. Sequis deturuado de domoi por fari vacan zonon contrao fairego pro aeroataco. La trupo de Namju kai siai samkrasanoi laboris por deturuado de domoi en quartareto
un punct quin kilometro in for della explodat centro. Plena giuroi til farigis fostoin de domo per sciunuro, cae mesrerneanoi ordigis rompita in pezoin. La dudecan de Iulio en la laboro, namuge vundigis per ligna pezzo ce frunto. Ricebis crazon cugri quinquidoleroin, cae heime cusis. La sesan de Augusto, proximume, oc mil ducentu de unuaiara cae duaiarai mezrerneanoi estes mobilizitai por detruado de domoi. Inter ili, proximume, 6300 gerernantoi mortis pro la atombombo, cae la plei parto estas ne certa, kie, cae kiel ili mortis. La sesan de Augusto, lunde, estes vera mateno. Fru matene, en la tago, oni alarmis contra aere attaco, sed estes nurigita. La alarmo, iera sepa. Namju prenis maten manjon, sia vundo sur la frunto prescau resanigis, cae si pensis, che si devas iri alla lerneo, sed vigiti reruneion estes ne por leziono, sed por laboro en tier barumega tago, cae si preferis resti heime. En la tempo, reruneioi organigis siain lernantoin evacui contrau aere attaco, grupe translocigi al provinzae villagioi au al sia parenzo de lernantoi. Namju cune cun siai fratino, oc iaragia, cae frato quin iaragia, vores evacui alla parenzo. Si cumprenis irin ecde halteo de urba tramo, cae prenis la tramon. Tui postu la embagonigio, iu passagero diris, ien frugas bombo avio, bo dudec nau. Samtempe, si audis etam bruon de la avio. Terura bruego, fire masso frum cobris la tramon, namuju momente perdis constion. Rapide escapi, exteren el la vagono, iu criis, cae si el saltis fugi tute sen constie. Circaue estes quasi varita de densa nevuro. El tramigintai frenagiuroi vocis nenion. Bardau, iomete rumigis, cae si trovis la passageroin cum sangai capoi cae visagioi. Iom poste, pri rumigis, cae antau si, etendigis gius detruitai domoi. La tramo retro iris gis la halteo forbur rigite. La plena giuroi diris, ebre, gas cisterno explodis, ni revenu heimen, cae disigis. Namuju volis reveni alla patorino, cae rimarcis, che si ambau mane prenis manon de siai priunai gefratoi, kiui en la tramo inter plenai passageroi ne ricevis rectan attacon de la bombo. Si cumprenis la gefratoin al digo. Sur la digo si miris. La urbo Hiroshima mal aperis. Cio de la urbo estis disrompita. Si habis ne esprimebran teruron. Iam exuveris fumo en la centra quartaro de la urbo. Vaste en sia logikvartaro ciui domoi estis detruitai. Kiel restas mia domo, kai la patorino? Naibaroi sange vunditai fugis al liberuio, kai ciu demandis reciproche. Kio okazis? Kio do? Namuji trovis la patorinon inter ili. La patorino tute covrita de sango bracumis sian bevon, renversitan. Namuju
alcuris alrapatorino, paño vin cubras sango, anca vin cubras sango. Gistiam, si ne rimarcis, che vitrai pezoi de tram fenestro trafis la capon, cae sango covris la visagion. Ciam la patrino heime cusigis la vevon, si sentis grandan fairo buron ec frami antau si, cae si perdes constion. Poste, si reconstiigis en malrumo. Si ne comprenis tui cio ocadis, cae eru rampis al rumo eru rompita domo, plene vundite. La fratino dec unu iaragia, ciu facte restis en la dua etagio, estes trovita forbrovite, tridec metro in for de la domo. Baldau, de la directo de explodo centro, venis homoi bruligitai, svingant de bracoin, varmege, tro varmege, help min! Bruligita hauto pendigis duon demetite, hararo crispigis bruligite, sur prescao nuda torso restes nur pezoi de vestagio. Cere al montoi occidentai de la urbo, multae homoi fugis cae faris sur digon, cae circaue estes plene de farintai vunditoi. La patro de Namjo estes ce lavoreio 1.7 kilometro in for de la exploda centro, sed felice revenis, cae ciui 7 familianoi estes sen grava damaggio. Baldau faris nigra pluvo simira al orero dum dudec au tridec minutoi. Ciu timis postain bomboin, cae escapis al montoi occidentai. La patro cae Namju restes attendi onclon, ciu ancora ne revenis tien. Multe pluvis en occidento. Ebre pro tio, ne tiom bruris quartareto, cie familio de Namju logis. La urbon Hiroshima iam covris fairega maro. Post dudec au tridec minutoi, ciui de la familio revenis. Iam riveruio estes plenplena de farintai homoi. Gis antau momento, ili petis helpon, sed iam ciui nur petis acvon. Iom antau tagmezo, venis sabo trupo, cae disdonis acvon cae mangiagion. Ancora nun, coro de signorino Pak Namju doloras audante la vorton, acvo. Si cae iui trinkis acvon en la momento, sed ne donis ec guton de acvo al multae homoi antau siae okuroi. Oni avertis, che se donos acvon al brulvunditoi, ili tui mortus. Si pentas, che si ne donis acvon al ili, cies lastai vocioi estis acvon. Vespere soldatoi venis, cae forportis ne gravaim vunditoin, sed shaine mortontai homoi estis lasitai, surloce. Venis nocto, la ciero sur Hiroshima mem bruris rugiege. Posto vivantoi cum vundoi nur attendis. Povas esti conatoi fugintai reveni heimen. Ec vidante figuron iui alcuris al gi, certigi ciu familiano au conato. Vane, neniu conato revenis. Ancau Namjo attendis. Si ruse ne iris al lerneo por labori, cae pro tio post vivis. Povus iui samclasanoi, pri agiai clasanoi, membroi de la lernea trupo, revenos al ci logicvartaro, sed neniu conato revenis. Matenigis en la sepa,
hierau cusis cadavro i cum ruja hauto, iam nun plene suveras gruai. Ensia logicubaltaro, un puncto oc kilometro in foldera exploda centro, restis detruitai domoi. Posto vivantoi, portis al liberuio ligno pezoin de detruitai domoi, cai tri au quar cadavroin supermetis tri stupe, cai bruligis. Tre barme estis en la sepa. Tagmese, cadavroi putris, ventroi plene pufigis, oculoi defuruis, cai lipoi crevis. Ciui plenajuroi sencese portis cadavroin al liberuio, cai bruligis irin. Moveblai homoi ancau gecnaboi portis lignain pezoin, cai plen forte helpis la cremation. En la oca, dauris laboro bruligi cadavroin, cadavroin cobris sen nombrai musioi. De vespero, gis la sequanta tago, circauis vermoi ciui amasigis ce cadavro. Oni diras, che la homo homa vivo estas valora, sed sinorino pac namuju opinias, che la mortintoi pro la atom bombo neniam estis tractita cum la homa digno. Comence, homoi tenis cae portis cadavron, sed difectitan cadavron cum vermoi oni ne povis teni. Trenis cae forluris en fairon sur liberuio. Ostoin, post cremazio, oni metis sur tegoro, cae notis per creto nomon de identigita victimo, vicies sur liberuio. Sed, ne venis homoi ricevi oston de sia familiano, conato, au aria. Restis la ostoi gis octobro, poste oni enteriis la ostoin. Ancau sur vundo de posto vivantoi aperis vermoi. Namju deprenis vermoin de infanoi. Iri apenao hemen revenis brulbunditai. Sed familianoi occupigis pri aliai pri grave vunditai, cai ne povis zorgi la knaboin. Gis tiam Namju vidis tro multain morti, cai si desiris che la posto vivantai knaboi plei ebre pru vivu. Sed tui elcerpigis linimento, dume multae eturoi mortis. Namju cae aliai Corea devenae homoi ne habis parenzon proxime, cae ne povis escapi arsia parenzo. Protio, iri devis restadi sur sama loco ermetita al radioactivezzo. Unu semainon iri tranoctis sur liberuio. Ciutage iri sercis mangebrajon. En la tago de finigio della milito, la patro de Namju murmuris, heban, coree, la volto signifas liberigion, coreio liberigis de coloniado. En la coro de Namju impresse restas la volto, heban, liberigio. Oni diris, che sepdec iaroin ne germos herboi cae arboi, sed en septembro germis herboi sur digo, cae plenajuroi giois, en ciutaga vivo ce baracco, oni habis etan esperon, pru vivi. Sed en octobro, vigrai naibaroi subite ec perdis haroin, cae mortis unu post la alia. Oni ne scies nomon de sia malsano, nec causon, cae sentis timegon de morto. Ancau Namju cae sia patrino perdis pli ol duonon de la hararo, tamen pru vivis. Post la milito, Namju cae aliai coreoi cum japana nomo shangis gin al origina nomo lau Corea domicilio.
Nai varoi, un postra alia revenis al heimlando coreio. Sed, familio de Namju, restis en Hiroshima por serci la onkron perdigintan. Sed pro discriminatio contra coreoi, laboreo cae laboro estes limigitai, cae ili ne povis aciri solidan occupon. Laborema patro de Namju, ciutage prendes raccision postra atom bombado, tamen per luc laboro en spedis iomete, cae la patrino plen forte laboris tag salaire. Iria vivo estes malricia. La unua filino Namju, ancao sciai pri iunai gefratoi, ne povis iri al lerneo. La familio de Namju, sen cese laboris cae travivis, post militan tempon. La patro de Namju mortis pro cancero ce hepato, cae la patrino pro cancero ce plumo. Vundo de Namju malfacile cicatrigis, cae ancora nun restas cavo sur sia capo. Post tri iaroi de la atombombado, pezoi de vitro aperis er sia sciultro. La geno de atombombitoi estas difektitai pro la radioactivezzo, cae sinsecve aperas un post alia cancero ie en la corpo. En 1991 aperis sanga buro en sia buscio pro interna hemoragio. En 2001 pro mamo cancero, cae en 2011 pro hauta cancero si ricevis operazioin. Ancora nun si vivas mal tranquvira. Raste, mi transdonas al vi sian messagion. Sinorino Pak Namju comencis agadi por la atesto de atombombito, de posto ciam siae gefiroi comencis memstaram vivon. Cion multe morto cae margioio donis la atombombo al Hiroshima. Oni diris, en la tempo, che la milito estas justa, sed milito nenier havas justezon. Ciu benki au malbenki, milito estas nur reciproca mortigo. Suferado cae malgioio de atombombitoi ne differenzas inter Japano cae Coreo. Absolute ne permessu militon cae usadon de nucleai armiroi. Sinorino Pak Namju desiras transdoni la messagion al vi. Fine, mi Oshioka Taeko aldonas pri miai gepatroi. Miai gepatroi en la milito iris al norda regiono de Coreio. La patro estis polizano, gardanta la landolimon inter Coreio cae Manciurio, nordo orienta regiono de Cinio. La patrino instruis la japanan lingvon al coreai geknaboi. En mia knabinezzo ofte audis de la patro, che li postcuris resistantoin contrau japana occupado en camparo au montoi. La patrino diris, che si estis honorita pro sia laboro instrui japanan lingvon. Sed, lau vidu punctu de coreoi, laboro de la patro estis subpremo al resistantoi contra colonia legado de Japanio. La patrino ludis rolon ravi la corean lingvon cae altrudi la japanan. La laboro de japanoi por la patrio estis agresso contra coreoi. Post la malbenco de milito, miai gepatroi surdorse tenante mian pri agian fraton ses monatan vevon, marsis suden tra la Corea duon insulo. Apenau revelis al Japanio. En cifonia somera vesto tremante atingis la stacidomon Hiroshima noctomese en novembro.
Ili estes shokitai en la sekvanta mateno. Rigardante de la stacidomo la urbon for bruligitan. La gepatroi diris che ili vidis antau siae okuroi malbenkon de la milito. En la paza parco, sur la cenotafo de la coreai victimoi, gravuritai estas, ne plu aperu crimuroi de agressado, nec ties victimoi. Ciui amice proximiju, ec cun homoi el forai landoi, cae per reciproca cun helpado, povu vivi en eterna amicezzo. Vivon de mia gepatroi en la milito, cae vivon de la familio de signorino Pak Namju, cae la voltoin sur la cenotafo, mi pripensas, che ni neniam ripetu la tempon de milito, quiu ravas vivon cae dignon de la homoi. Ni stiu, che hodiau nau statoi en la mondo, posedas sume circau dec quar mil nucleain armiroin, caeque ec unu havas pli fortan detur povon ol tio en Hiroshima. Nun, circau quar mil nucleai bomboi estas pretai ce milita fronto. Se oni lancius ec unu bombon, resultus neniu stato venci au malvenci, ni staras en dangero. La cenotafo de la victimoi de la atombombo estas en la centro de la paza parco. Sur la cenotafo estas gravuritai vortoi. Pacon al viai cindroi, char ripeti la culpon ni ne rasos. Ni ir cere al la mondo sen milito, cae nucleae armiroi. Sen perforto, sed interparolante, solvi problemon. Dankon pro via auscultado. Pri Hiroshima kaj Nagasaki. Unue mi volas elkore gratuli kaj danki mian amikinon Oshioka Taeko, kiu brile kaj kuraĝe parolis pri tiui terurai eventoi de la dua mondmilito. Ni ciui consiiciu che tia pascio scia ne estas tutte simpla cae normala, sed complete exterordinara cae admirinda. Japanino dedicas sin al presento de la suferoi de Corea persono, ciu estis victimo de la tiama japana registaro. Jen libro forme tiu presento. Ĉu vi vidas kiom eksterordinara estas tiu paŝo? Pro tio mi diras fortan admiron al Oshioka Taeko. Taeko estis instruistino en elementa lernejo en la urbo Hiroshima. Nun ŝi emeritiĝis. Ŝi laboras kiel ciceronino en pazzo parco de sia urbo. Do si vidas gruppoin, classoin, cae clarigas pri la eventoi en tiu mondscale fama urbo detruita la 6 de augusto 1945 de atombombo. Si promenadis con mi en tiu parco, cae mi iris con si al tombeio tutte proxime della to forma ponto, quiu estis la cel punto por la usona piloto. Cai en tiu tombeio, citie vi vidas, la tomboina. La tomboi staras disse, Taeko prenis mian manon kaj metis ĝin sur la tombo ŝtonon, por ke mi sentu ke la ŝtono fandiĝis kaj ne plu estas glata.
Tio pruvas la gigantan temperaturon causitan de la bombo. Mi iom povis flari la etoson inter Koreoj kaj Japanoj, kaj povis konstati, ke esperantistoj en tiuj du tradicie malamikaj landoj estas pioniroj por paco, por paca kunvivado kaj kunlaboro. La agado de Oshioka Taeko estas grava parto de tio. Same la diversaj komunaj kongresoj pri Esperanto. Same la fama KOSO, komuna seminario, kie junuloj el ambaŭ landoj restadas plenan semajnon kune kaj rilatas frate per nia kara lingvo Esperanto. En tiu mondo parto la efiko de neutrala lingvo estas aparte videbla kaj sentebla. Mi mem povis observi, okaze de kunveno de UEA komitato, kiam Koreo helpis al Japano en malfacila argumentado. Kortuŝita de tiu helpo, la Japano ekplovis. Videblis larmoj sur lia vizaĝo. Miraclo de nia lingvo de paco. Mi exciis pri la rilatoj inter germanoj kaj francoj post la dua mondmilito. Ankaŭ tie estis malfacilaj tempoj, kiam germanoj volis helpi kaj labori en francaj vilaĝoj por kontribui al rekonstruo de detruitaj domoj, sed francoj volis forpeli ilin fi germanoj. Rekonstrui pacon post pesa pasintezo, tio ne estas facila paŝo. Ni iom revenu al la historio. Ni devas konstati, ke la loĝantoj de Hiroŝima estis provbestoj por la usona registaro. Neniu sciis pri la damaĝoj, vundoj kaŭzotaj sur la homaj korpoj. Fakto estas, che usono posedis tri atombomboin. Unu ili usis por observi gin en Nevada deserto, en loco sen homoi. Ili nur povis constati che ferro fandigis cae curbigis. La dua bombo estis por Hiroshima, la tria estis por Kokura, sed pro nebulo sur Kokura concretigis la plano bo. Celo estu la urbo Nagasaki. Mi racontis tion sur mia blogo, kiam mi povis visiti la urbon, la du urboin, la tri, Hiroshima kai Kokura kai Nagasaki. Venis sur mia blogo anonima commento. Mi citas. Mi estis knabino en Kokura la 9 de augusto 1945. Pro tiui nuboi, mia urbo ne detruigis, mi restis viva. Pro tio aliai infanoi en Nagasaki devis morti. Fino de citajo. Post la du bombadoi ocasis tiu terura situazio, che flegistoi devis electi kiuin ili flegos, kai kiuin ili ne flegos, pro manco je rimedoi cae capabloi. Temis pri personoi con tre gravai vundoi. Tia terura situazio, same ocasis en diversai locoi de la mondo, ocase de la pandemio en 2020. Saman situazion mi audis de la Svisa activulo ce la Ruĝa Kruco, quiu dejoris en Francio dum la nazia occupado de tiu lando. Li collectis judain infanoin por protecti ilin. Arigis foie gis 200 el ili. Venis vespere germanai soldatoi, dirante, ni venos morgau, cae volas preni 20 el ili. La prisorgantoi cae infanoi foie povis fugi dum la nocto. Foie ne. Cae se ili ne successis fugi,
Ili devis elekti dudek. Kelkaj prizorgantoj de tiuj infanoj fariĝis frenezaj pro la terura streĉo kaŭzita de tiu dilemo. La maljuna viro, kiu tion rakontis al mi, ankoraŭ sentis post-trauman streĉon pro tiu travivaĵo. Ni memoru pri Henri Dunant, kiu vidis la batalon de Solferino en norda Italio en la jaro 1859. Li aŭdis post la batalo vespere plorojn, krioin, helpopetojn, ĝemojn de vunditoj, de mortontoj, de mortantoj. Poste li fondis la Ruĝan Krucon por krei skipojn de helpantoj, kiuj devos ekagi fine de la bataloj kaj flegi la flegeblajn homojn. Vere, milito alportas kruelaĵojn kaj kaŭzas neelteneblajn situaciojn de elekto. En Hiroŝima alvenis svisa kuracisto Marcel Junot, kiu devis estri la japanan Ruĝan Krucon en 1945. Li ricevis raporton pri la katastrofo en Hiroŝima kaj iris tien mem. Li volis flegi la vunditojn. Li rilatis kun la usona generalo MacArthuro, kiu situis sur iu pacifika insulo en atendo de invado de la japana insularo. Junot petis bandaĝojn kaj medikamentojn. Tamen MacArthuro ne respondis dum 3 tagoj. Fakto estas, ke Usono ne volis, ke oni flegu. Usono volis mem vidi la vunditajn homojn por observi tiujn vundojn. Se iu komencas flegadon, tio kaŝas la damaĝojn. Tio pruvas, ke la loĝantoj de tiu urbo estis provbestoj. Supozeble MacArthuro, tiu usona generalo, telefonis aŭ sendis telegramon al Washington al la usona prezidento Truman por obteni konsilojn. Finfine Junot obtenis 10 tunojn da flegmaterialo. Junot trovis la urban registaron en apuda loko malantaŭ la montetoj, kiuj ĉirkaŭ iris la ujo-forman urbon Hiroŝima. Tie li vidis la fotojn de la unua tago de la 6 de aŭgusto. Li diris: "Donu al mi tiujn fotojn. Ili devas atingi la centran oficejon de la Ruĝa Kruco en Ĝenevo kaj pruvi tion, kio okazis." La japanaj oficistoj rifuzis: "Tiuj fotoj estas nia propraĵo, ili iros al nia arkivejo." Junot konvinkis ilin, dirante: "Post kelkaj tagoj la usona armeo estos ĉi tie kaj forprenos viajn fotojn kaj detruos ilin. Donu ilin al mi kaj la fotoj estos savitaj." Tiel okazis, kaj tiuj fotoj estas nun en ĉiu lernolibro pri historio, kiel tiu ĉi libro. Tion mi eksciis legante la raporton de juna japana kuracisto, kiu deĵoris kiel interpretisto de Junot dum lia restado en Hiroŝima en aŭgusto kaj septembro 1945. Mi ricevis tiun raporton rekte de la nepo de tiu kuracisto interpretisto. La rakonto de Koreino sinjorino Pak estas tre konkreta, kaj per tiaj detaloj kiel muŝoj kaj vermoj sur kadavroj oni povas vere konsciiĝi pri la situacio. Neniu digna enterigo povis okazi
tio suferigas la plu vivantoin. Mankis la dignezzo por la mortintoi. La familio ricevis quelcain ostoin. Imago, la familio ricevis quelcain ostoin. En la centro de la bombado, ec ne restis ostoi, ec ne restis cadavroi. Restis nur ia ombro sur la asfalto de la strato. Ni legas primusoi cae vermoi. Tamen mancas bruoi, odoroi, suferoi. Restas nur ombro sur asfalto. Tion vi vidas ci tie. Tie sidis homo sur la stupo. Cai post la bombado restas nur tiu malhela maculo sur la asfalto. Signorino Pac donas al ni messaggion. Tiu messaggio havas du partoin. Unue, neniu venkas. Fine de la milito, iu armeo trovigas en avantaggia posizio cae decidas pri la sorto de la alia. Se ci tiu armeo, por tiu lando, ancau estas vunditoi cae mortintoi. Depende de la milita situazio estas ancau detruoi de villagioi cae urboi. Tio ne ocasis en Usono, sed ni rigardu Francio en 1945. Teorie Francio estis inter la vencantoi, tamen multe detruita. Do la vencanto ne eliras sana cae vigla el la milito. Tio estas mito. La vencanto suferis, suferas. La soldatoi havas sendormain noctoin cae cosmaroin pro la batalai memoragioi. Quelcai el ili perdis bracon, au cruron, au oculon. Cae certe perdis camaradoin. Milito estas ciam mal successo. Diris ce unuigintai nazioi en Novjorko, Franza ministro Dominique de Villepin. Milito ciam estas mal successo. Mal successo de pazai discutoi por solvi problemoin. La dua messaggio de signorino Pac estas ni ne usu nucleain armiloin. Tiu nuclea energio estas dangera. Ciu kiel en atombombo, ciu en nuclea centralo. Kai tion japanoi spertis kai spertas en Fukushima. Okazis en diversai mondo partoi, accidentoi en nucleai centraloi, kiel Chernobyl en Ukrainio, exemple. Estas tutmonda movado contrau nucleai armiloi. Tiu movado havas simbolon. Tiu simbolo fontas el la alfabeto por maristoi, kiui usas du flagoin por montri la literoin. Kun unu verticala braco supren, kai la alia suben, maristo montras la literon do, por signifi desarmement. Tio estas malarmado. Con du bracoi oblique alla terra, maristo montras la litero no por nuclea. La resulto estas tiu simbolo. Tiu simbolo signifas resigno pri nucleai armiloi. Tiu simbolo ne estas simbolo por pazzo. Por nuclea mal armado. Signorino Pac prescribas la trudoin cae aggressoin ocase de coloniado. Tio estas tre interesa parto de la presentajo. Char tiai coloniai strategioi ne nur concernas Coreion sub la boto de Japanio,
Tion suferis africanoi same, cae sudamericanoi same, cae aliai asiai landoi en la periodo de japana fascismo same. Malpermesso de la cultura vivo loca, de la uso de la propra lingvo, de la uso de la propra religio, trudo de la lernado cae uso de la colonia lingvo, obeo al ciui leggioi de la colonia potenso, forpreno de ciui raitoi. Ni devas aldoni cae substrechi, che tia terrura colonia tempo en Coreio dauris de 1910 cis 1945. En Africo ci dauris dum tri iarcentoi. La cenotafo de la coreai victimoi estas statuo con testudo en pazzo parco de la urbo Hiroshima. Multai cenoi cun paperai gruoi. Ornamas tiun cenotafon. Paperai gruoi estas por japanoi pazzo simbolo. Cenotafo estas monumento simila al tombo, sed ne estas homai restajoi en gi. Oshioka Taeko raportas detale pri tiu cenotafo. Mi citas. La cenotafo por coreai atombombo victimoi estis construita de organizoi de coreoi loggiantai en Hiroshima en 1970 exter la pazzo parco. En 1999 ci estis transmetita en la parcon per desiro de coreoi. Gis tiam ili volis fari unuigitan cenotafon de norda cae suda duoninsulo, sed per severa politica situazio de nordo cae sudo de Coreio tio ne realicis. La cenotafo ancora nun pensigas nin pri problemoi kie la japana agreso al asiai landoi, disigon de norda cae suda duoninsulo, mallaboremo de japana registaro por helpo al coreae atombombitoi, cae tiel plu. Fino de la citajo. Nun tempe, diversai landoi posedas nucleain armiloin. Existas stoco de 4000 bomboi nun en la mondo, cae ili estas multe pli fortai ol tiui unuai du usatai en 1945. Nun tempe, quelcae stat estroi estas aparte mal regulai en sia conduto, do mal facilas antauvidi tion, kion ili planas au faros. Tio crescigas la dangeroin. Kai nun por ni esperantistoi, kai por ni instruistoi. Nepras scii. Scii pri tiui eventoi. Sciante kai agnoscante, ni donas dignetson alla victimoi. Parolante pri la pasintezzo, ni donas dignetson alla mortintoi. Nun tempe, ni povas apoginin sur la universala declaratio pri homai raitoi, por doni dignetson al ciui. Tiai transdonoi de factoi, tio estas la kerno de la instruado pri historio. Tamen la programoi de tiu instruado estas en la manoi de la registaroi. Ni povas facile imagi che diversai registaroi cachas partoin de sia historio. Ni audu pri tio african proverbon. Dum la leonoi ne havas historiistoin, la historio estos verkita de la chasistoi.
Laŭtio ni komprenas, ke la historio ĉiam estas verkita de la venkintoj. Tio validas en Eŭropo por 1945. Venkintoj ankaŭ kaŝas maldignajn faktojn. Mi menciu la fuĝojn de multaj francoj en junio 1940, kiam la germana armeo marŝis de Bazelo al Ĝenevo tra la franca montaro Ĵuraso laŭ la svisa limo tie. Multaj civiluloj kaj soldatoj francaj envenis Svislandon. En la Ŝotfond, mia patrino partoprenis en la akcepto de ili. Ŝi rakontis tion detale. Estis 10.000. La francaj soldatoj, kiuj lasis sian pafilon ĉe la limo kaj atingis la urbon la Ŝotfond, fakte estis dizertantoj. Ili estus devintaj batali kontraŭ la germana armeo, tamen elektis fuĝon al najbara lando. Mi ne scias, ĉu ie aperas la nombro de ili, sed ili estis ne nur kelkdekoj. Tiu fakto ne aperas en la francaj lernolibroj. En 2005 ni revenu al Azio. En 2005 aperis libro pri historio, verkita de ĉinoj, koreoj kaj japanoj. Tiu lernolibro raportas pri la unua duono de la dudeka jarcento, la epoko de la japana faŝismo. Jen ĝi. Danke al la agado de la tiama prezidanto de UEA, Li Chong-yong, la libro estis tradukita al Esperanto. Ĝia titolo estas Historio por malfermi estontecon. Jam tiu titolo estas instrua. Ne eblas konstrui estontecon, se oni ne unue ĉion metas sur la tablon kaj mencias. Kiam tiu libro aperis okaze de Yokohama Uko en 2007, mi audis de japanaj esperantistoj. Tiu libro estas la libro kie ni estas la aĉuloj. Tiu libro montras la faktojn kun fontindikoj kaj personaj atestoj, raportoj de soldatoj kaj. Ĝis 2005 japanoj ricevis lernolibrojn pri historio, kies enhavo estis mildigita kaj resumita ege. Do ili ricevis la novan libron kiel vangofrapon. Mi ne miras, ke la japana registaro ĝis nun rifuzas, ke tiu libro estu uzata kiel oficiala manlibro pri historio, ĉar ĝi mencias du punktojn, du vundajn punktojn, kiun la japana registaro ne volas agnoski. Tio estas la sklavigo de koreaj viktimoj, kiuj devis servi kiel konsolvirinoj de la japanaj soldatoj, kaj la uzo de civiluloj kiel homaj protektiloj en Okinawa por protekti la japanajn soldatojn. Ni konstatas, che la enhavo de la instruo en oficialai lernejoj tute ne estas neutrala afero, sed registara decido. Ankaŭ la elekto de la instruotaj fremdaj lingvoj estas la sama afero. Mi ŝatus mencii saĝulon de nia movado, sinjoro Eugène Dezila, el Hungario kaj poste Francio. Li skribis foje en sia organo, kies nomo estas La Gazeto, ke la mastrumado de instruprogramoj devus esti en la manoj de kvara povo intelekta, apud la tri kutimaj demokrataj povoj de leĝfaranto, ekzekutivo kaj tribunaloj. Tio estas tre interesa tezo laŭ mi.
sed malfacile concretigebla. Mi anca volas substrechi, che malfacilas aldoni instruhoroin en la programo, char la infanoi cae adolescantoi deva studi pri lingvoi, pri matematico, pri informatico, cae. Cae oni ne povas daure aldoni materialon sen fine en ilia semain programo. Lau mia supposo en niai cursoi cae babil rondoi, vesperai club convenoi cae similai parol momentoi cae congressoi, ni estas exter la sistemo de nia lando cae suffice liberai por niai discutemoi. Do ni povas pli mal pli libere tracti tiun temon au jenan temon. Do ni povas iri al historiai temoi. La granda avantaggio estas che ni havas rectain fontoin el la lando mem per niai contactoi, kiel okazas nun con la partopreno de Oshioka Taeko. Ni usu tiuin rectain contactoin, ni informigiu ci la aliai, ni interchangiu informoin, spertoin, donitajoin. Tio faras el ni mond civitanoin. Ancora ufoie, mi volas gratuli cae danki al sci, chi u curace contribuas al pazza convivado en sia regiono, cae estas valora exemplo por ni ciui. Mi finis cae mi dankas.